Merhaba, ben Doktor Ayşegül Çorumlu. Biliyorum her birimiz, her doktor, siz de birbirinize daha çok su içmemiz gerektiğinden bahsediyoruz. Suyla ilgili aslında az mı su içtim, çok mu su içtim konusunda size ipucu olabilecek birkaç bilgi vereceğim. Ama öncelikle şunu anlatmak istiyorum. Biz mesela laboratuvara gittiğimiz zaman her zaman testlerin içerisinde bir idrar testi konulur, değil mi? Altında da böyle bir sürü uzun isimler yazar, parametreler yapar. Her biriniz bunlardan yaptırmışsınızdır. Ben size hani bunu elinize aldığınızda biz doktorlar ne görüyoruz ve o artılar, eksiler, negatifler, pozitifler ne anlatıyor ve biz buradan su içip içmediğimizi yakalayabilir miyiz? Onunla ilgili bir açıklama yapmak istiyorum. Şimdi idrar testi biliyorsunuz çok kolay. Genellikle laboratuvara gittiğinizde sizden bir miktar temiz idrar kabını alarak örnek alıyorlar. Sonra biz bunları laboratuvarda inceliyoruz. Aslına bakarsanız benim biyokimya eğitimini aldığım yıllarda, yani ihtisasımı yaparken bundan 30 sene önce koyup da anında sonuç çıkaran otomatik makineler yoktu ve biz idrarın içinde neler olduğunu anlamak için hastadan alınan idrarı işte kaynatma işleminden geçirdik, kendimiz mikroskopta bakardık, bir sürü şeyi kendimiz ölçerdik ama şimdi makineye koyuyorsun, anında sonuç çıkıyor, hatta striplerle bu iş oluyor. Dolayısıyla şimdi bunu yaptırmak daha kolay. Her laboratuvara gittiğinizde unutulursa da siz ekletin. Bize bu testi verdikleri zaman işte tam idrar tahlili deniyor. TIT diye Türkçe onu yazıyoruz. Tepesinde TIT de yazabilir. Burada ne anlatıyor? Önce bir genel konuşalım. Sonra da bazı parametrelerin susuzluğu daha çok anlattığı konusuna geri dönelim. Şimdi burada mesela der ki bunun rengi nedir? Değil mi? Doğru olan renksiz olmasıdır. Eğer renk kırmızıya yakınsa orada bir kanamadan ya da daha koyu renkse belki bir protein kaçağından, bir enfeksiyondan bahsedilebilir. O zaman demek ki idrar testinin karşılığında renksiz yazması iyi bir şey. Sonra mesela glikozu karşısına koyarlar. Yani şeker var mı idrarda diye. Bunlar çoğunlukla striple, yani içine çubuk sokarak çubuğun üstündeki mikro reaksiyonlarla ölçülen bir şey olduğu için orada baktığı glikozda eğer idrara taşıyacak miktara geldiyse bizde bir soru işareti oluşturması lazım. Yani orada artı, pozitif, 1 artı, 2 artı veya herhangi bir rakam olmaması lazım. Neden? Çünkü vücudumuzda öyle bir şeker ayarlaması var ki hiçbir zaman için kan şekeri böbreğin onu tutacağı sınırın üstüne çıkmıyor olması lazım ve idrara kaçmıyor olması lazım. O sınır nedir? Genel olarak biz kendi tıp içinde deriz ki kan şekeri 180'in üstüne çıkıyorsa o zaman artık biz onu idrarda görebiliriz. Çünkü o kadar çok kanın içerisinde şeker yoğunluğu oluyor ki böbrekten de atılıyor. Hatta benden önceki benim hocalarım o bahsettiğim, benim kullandığım makineler bile yokken, yani bir 50-60 yıl önce parmaklarını idrara sokup eğer şeker tadı alıyorlarsa şeker hastalığına karar veriyorlardı. Hani bunu da anekdot olarak söyleyeyim. Demek ki idrarda şeker olması böbreğin eşiğinin aşıldığını gösterir. Ama aynı zamanda böbrek eşiğini aşmayacak kadar şekeriniz yüksek olmadığı halde böbrekte bir problem varsa da o aşağıya doğru kaçar. Yani ya bir böbrek hastalığı ya şeker regülasyonunda bozukluk aklımıza gelir. Çoğumuzda zaten şeker negatiftir. Ama eğer glikoz pozitif, şeker pozitif yazıyorsa o zaman bizim hem böbrek hem diyabet hastalığı için şey yapmamız lazım. Yani bir kontrol olmamız lazım. Bazen hatalı olabilir. O yüzden bir kere pozitif çıktığında tekrarlamak lazım. Ertesi gün sabah aç karnına orada bir glikoz değeri görüyor muyuz diye. Onun arkasından mesela burada protein yazıyor. Ne dedik? Şeker olmadığı gibi proteinin de olmaması lazım. Çünkü bunlar bizim vücudumuza lazım şeyler. Yani idrarda protein atılmaz. Zaten böbreklerin delikleri çok minik miniktir. Oralardan proteinler geçemez. Elek gibi düşün, onlar yukarıda kalır ve biz o proteinleri kanımızın ozmotik basınç dediğimiz, yani şeyini, içindeki maddelerin yoğunluğuna göre dengesini korumak için onu orada tutmalıyız. İdrarda protein görebiliriz. Mesela eser proteinürü der ya da artı 1, artı 2 rakamlar verir protein. Bu bize ne anlatıyor? Protein çokluğunu anlatmıyor o şekerdeki gibi belli bir ayarın üstünde dışarıya çıkıyor diye. Bu bize böbrekteki o elek olan küçük küçük delikler, küçük küçük porlar olması gereken yerlerin deliklerinin büyüdüğünü anlatıyor. Nasıl bağırsakta sızdıran bağırsak, leaky gut falan diyoruz. Böyle bir terminoloji yok ama aklınızda öyle olsun. Eğer böbrekle ilgili bir rahatsızlık varsa
böbreğin elek şeklindeki filtrelerinin delikleri büyüdüğü için artık proteinler de aşağı kaçıyor demektir. Genelde yukarıda bahsettiğim şekerle glikoz ve protein beraber görülüyor. Çünkü en çok bunun sebeplerinden biri diyabete bağlı olarak böbrek hasarının olması, böbrekteki o filtrelerin büyümesi, hem şekerin hem proteinin aşağı kaçması demektir. Başka durumlarda da olabilir, enfeksiyonlar vesaire, ama ben hani günlük hayatta en çok aklımıza gelebilecek ve bunu görürsek de gideceğimiz doktorlar olarak sınıflandırıyorum. Hatta burada proteini gördükleri zaman size mikroalbümin testi yaptırırlar. Albümin proteinlerden biri, en çok vücutta kalması gereken. Mikroalbümin de idrarı bu proteinden kaçıyor mu? Ve bu aslında da ilerlemiş diyabete bağlı böbrek hasarının bir göstergesidir. Yani mikroalbümin yaptıranlar da bilir. Şeker hastalığı olanlarda hep bakılır mikroalbümin artmış mı artmamış mı diye. Dolayısıyla o da ekstra bir test olarak gene idrardaki protein kaçağını anlatan bir test. Dolayısıyla bizim demek ki proteinin karşısında da negatif yazması lazım. Sonra bilirubin, urobilinojen diye 2 tane laf geçiyor. Bunlar da safra, karaciğer yollarındaki meseleleri anlatan durumlar. Veya daha başka kanla ilgili hastalıkları da anlatan durumlar, ama bunların da negatif olması lazım. Yani idrarda bilirubin de görmeyeceğiz, urobilinojeni de görmeyeceğiz. Onların karşısında negatif yazacak. Aslına bakarsanız burada her şey negatif yazacak da yazmazsa diye söylüyorum. En yazmama olasılığı olanlar zaten hani diyabet ve şeker sorununda glikoz, gene ilerlemiş durumda proteinde artı yazabilir. Bazen enfeksiyonlarda da onu yazabilir. Enfeksiyon demişken mesela nitrit yazıyor oradan. Nitritin de negatif olması lazım. Nitrit dediğiniz şey bakterilerin, yani idrarda bakteriler varsa, enfeksiyon varsa ve onlar orada çoğalıyorlarsa nitrit denen bir maddeyi pozitif yapıyorlar. Hatta biz mikroskop altında o idrara baktığımızda, ben defalarca idrar enfeksiyonunu mikroskopa baktım. Vıcır vıcır o bakterilerin içinde oynaştığını görürsünüz. Zaten idrarın, yani idrar yolu enfeksiyonlarını anlatır nitrit. Sadece bazen eğer biz idrar örneği verirken hani birazcık kontamine olmuşsa, idrar kabı temiz değilse, işte ne bileyim biz iyi bir hijyen yapmamışsak, biraz genital bölgeyle karışmışsa, o zaman kontaminasyon, bu bakteriler başka bir yerden geldi deriz. Bunu ayırabilmek için de zaten mikroskopa baktığımızda lökositler var mı? Yani idrar yoluyla savaşan bir şeylerimiz artmış mı diye bakarız. İkisini birbirine paralel tutmaya çalışırız ki bu gerçek mi değil mi diye. Dolayısıyla da hemen onun ardından lökositler geliyor. Lökositler o kan sayımındaki VBC yazan değeri gösteriyor. Büyük böyle immün sistemin ilk saldırgan hücreleridir. Nerede bakteri varsa önce onlar saldırırlar. Dolayısıyla da bir idrar yolu enfeksiyonundan bahsediyorsak nitrit olabileceği gibi olmayabilir, ama lökositin olması bize oradaki bir savaşı anlatır. Yani burada bir şey var ki ben bununla uğraşıyorum diye. Yani bizim lökositimizin de negatif olması gerekir. Epitel de yazar bazen. Epitelin pozitif olabilmesi kadınlarda özellikle mümkün. Çünkü her regl döneminde tabii ki uterusun, yani rahimin de atılma hali, onun bitişinde falan oralarda da şeyler olabiliyor. Epitel deri demek, yani deri parçaları olabiliyor. Ya da bir sistit geçirdiyseniz o bütün idrar yolu enfeksiyonuna bağlı oradaki deri parçaları olabiliyor. Önemli olan çok olmaması. Eğer çok fazla epitel varsa ve bunun kaynağı işte enfeksiyon olabilir, yukarıda böbrek taşı ile ilgili bir şey olabilir, böbrekle ilgili bir şey olabilir. O zaman mesela o epitelin nereden geldiğine bakıyorlar. İdrar yolundan mı, acaba böbreğe ait mi? Hani böbreğe aitse daha önemli. Bu böbreğin deri parçacıkları diye. Bu da ileri bir tetkik, ama bizim epitel görmemiz çok korkutucu değil. Yani onu pozitif olarak görmemizde bir sakınca yok. Sonra orada keton yazıyor mesela. Keton dediğimiz şey, eğer biz diyabetliysek, mesela diyabetsek keton yüksek olabilir. Bunlar hastalık kısmı. Biz kendi aramızdaki duruma bakacağız. Mesela idrarda keton pozitifse bu şu demektir. Bayağı bir uzun süredir aç kaldın ve vücudun artık hani vücudun ketonlarını yakıyor ve yaktığına dair belirtiyi de biz idrarda görüyoruz. Bizim hayatımızda keton görmek, eğer çok majör başka bir hastalığımız yoksa, işte yüksek ateşlenme, diyabet durumları falan, uzun aç kaldık demektir. Hatta ağız kokusuyla beraber gelir, hani oruçta da olur ya o hikaye. Onun gibi bir durumu anlatır. Tekrarlandığında bakılabilir, yani sürekli keton yüksek pozitif mi diye. O zaman belki kurcalanabilir, ama bir kere iki kere uzun aç kalmışsak, hele de dediğim gibi o nefesteki keton kokusuyla o aseton kokusuyla beraber geldiyse çok da problem değil.
uzun bir açlığı anlatır. Genelde de o kadar kolay yüksek çıkmaz. Mikroskop altında bakılıyor, biliyorsunuz idrarın parçası alınıp işte ne kadar eritrosit var, ne kadar lökosit var, işte şey var mı, kristaller var mı bakılıyor. Mesela taşla ilgili şeyler, böbrek taşı çıkmadan önce işte kalsiyum oksalat kristalleri, fosfat kristalleri, böyle mikroskopun altında da onlar parlak elmasa benzerler, yani gerçekten kristal gibidirler ve hepsinin tipi ayrıdır. O kararı vermek için orada bakan doktor ya da teknisyen bir tabloya bakar. Elmasa benzeyenin adı şu, atıyorum ne bileyim daha az parlak olanın adı bu, işte dikdörtgen olanın adı bu. Yani isimlerinden ve verdikleri refleden dolayı hangisinin ne olduğunu ayrıştırırlar. Bunlar böbrek taşının başlangıcı anlamına gelebilir. Kolaylıkla geri de gidebilir, her zaman olmak zorunda da değil. Bazen de yüksek doz C vitamini ve başka ilaçların kullanılmasında da onlar çapraz reaksiyon yaparlar. O antibiyotiğin ya da vitaminin kullanımında idrarda atılan maddeler birbirine benzediği için kristal olarak oraya yazılabilir. Bu böbrek taşına ait kristal olmayabilir. Dolayısıyla böyle bir şüphe olduğunda da bir süre bırakabiliyorsak şeyleri, özellikle vitamin C grubunu, vitaminleri ve sürekli kullandığımız bir ağrı kesici falan varsa doktorumuza bunu da söylememiz lazım. Yani bu yüzden bu olabilir mi diye. Biz şimdi su içmeden bahsediyorduk ya, oradan girmiştik konuya. Şimdi su ile ilgili konulara gelelim. Burada 2 tane parametre var. Bir, renginin tabii koyu olmaması da suyu anlatıyor. Çünkü koyu idrar yaparız biliyorsunuz susuz kaldığımızda. Bir de orada idrarın pH ile idrarın densitesi var. pH'i anlamak daha kolay değil mi? Belli bir aralığı var idrar pH'in. Yani vücuttaki asitleri atmak için, böbrek üstünden vücudumuzu tamponlamak için bunu kullanıyoruz. Ve oradaki pH aralığını 4,5'tan başlatıp 8'e kadar çıkarabiliyorlar. Yani 7'nin üstü daha alkali pH ya, 8'e çıkabilir ama 9 hiçbir zaman olmaz. Böbrek o kadar yapamıyor. 4,5'un altında hasta değilseniz düşmez, çünkü daha fazla da konsantre edemiyor. İkisinin arasında oluyor. Sabah idrarı bir tık daha 6'larda falan çıkabilir. Ama tekrar gün içinde su içtiysek onu 7-7,5'larda tutabiliriz. Ama bizim sabah idrarımız dahil bütün gün boyunca 5'lerde, 4,5'larda, 6 ve 6'nın altındaysa su içmekte eksikliğimiz olduğunu aklımıza getirebiliriz. Biz onu ölçmeden de anlayabiliriz. Onu X bir laboratuvar testi için söylüyorum. Genellikle bunlar sabah oluyor. İçmeden nasıl anlıyoruz? İdrara baktık, çok koyu gördük, kokulu gördük ve belki hani leke bile bıraktı sarılık açısından. Bunlar zaten onun daha sulandırılması gerektiğini, içeriye daha çok suyu bizim koymamız gerektiğini gösteren bir parametre. Densite nedir? Belki bu size yeni olabilir. Buraya kadar olan şeyleri anlamak kolay. Densite de aslında idrarın içindekileri yoğunlaştırma kapasitesi. Mesela burada bir bardak suyum var. Bu sadece su değil mi? Ben bunun içerisine tuz eklediğimde içindeki maddeler arttığı için yoğunlaşacak değil mi? Tuz da olabilir bu, su da olabilir. İçine ne eklersem onu yoğunlaştırmış olacağım. Şimdi idrarın densitesi yeterli değilse ve çoksa, o zaman bu demektir ki vücut suya ihtiyacı olduğu için içinde suyu tutuyor ve atabildiği minimum idrarın içine ne bulduysa atacak, koyuyor. Dolayısıyla da burada bir densite sorunu oluyor. Yani burası daha yoğun oluyor. İşte o gene kokulu, koyu, sarı idrar anlamına geliyor. Yani ben atıyorum şu bardağa 1 gram neyse üre kreatin atacaksam, ben az su içiyorsam bunun yarısını atıyorum. O zaman demek ki oran olarak onun içi daha yoğun oluyor. İşte densite onu anlatıyor. İçi dolu mu değil mi diye. Yine her seferinde olduğu gibi hastalıklardan bahsetmiyorum. Biz günlük hayatımızda şöyle gözümüzün ucuyla baktık. Densitede ne yazıyor karşısında diye. Zaten gene sabah ilk idrar olacağı için bunun da aralığı 1000'li 1005'li değerden başlıyor. 1030'a kadar hani bir normal aralık veriyor. Ama biz burada yukarıya diye doğru değil, daha aşağıya, yani aslında ikisinin arasında bir değeri hedeflememiz lazım. Mesela 1010 gibi bir densite, yani ne 1005'te ne 1030'da 1010 gibi bir densiteyi hedeflememiz lazım. O da gözümüzün ucuyla bakabileceğimiz idrarın yoğunlaştırma yeteneğiyle ilgili bir şey. Zaten asıl konu şurada geliyor. Yani bizim su içmemizle az su içmemizle çok su içmemiz arasındaki farkı ne belirtiyor? Bakteri geçtim, şekeri geçtim, proteini geçtim. Onlar böbrek ve beslenme ile ilgili hikayelerde. Densite ve pH'e baktığımız zaman biz içeriye ne kadar suyu koyuyoruz, ne kadar hidrate oluyoruz
ve dolayısıyla vücuttan atılacaklar üstünde ne kadar materyali böbreğe veriyoruz. Benim atacak, mesela atıyorum 1 kilo çöpüm varsa onu ne kadar suda atıyorum mantığında, yani o yoğunluğu anlayın diye söylüyorum. O zaman demek ki onun rengini açmak bizim vücuda destek olmamız anlamına geliyor. Çünkü biz az su içiyorsak o az miktara çöp atarak o koyuluğu yaparak devam ediyor. Ama bunu her seferinde başarıyor da bunun bir bedeli var. Arkada da işleyen bir hormon sistemi var. Yani biz çok terli su kaybettiğimizde, ishal olduğumuzda veya az su içtiğimizde bunu halledebilmek için vücudun bizim idrarda gördüklerimiz ve çok da önemli değilmiş gibi görünen meselenin arkasında çok büyük bir hormonal çaba var bizi bundan korumak için. Ve o çabanın iz düşümü de sadece suyum var, susuzluğum var gibi değil. O iş uzuyor. Saldırganlıktan depresyona, bağışıklığın azalmasından, biliyorsunuz vücuttaki kistlerin, bu meme fibrokisti de olabilir, klasik selülitteki kistlerimiz de olabilir, topaklar da olabilir, yapılmasına, açık zihinden bulanık zihne, uyku veriminin azalmasına kadar o iş çok uzuyor. İsterseniz bu video biraz böyle light olsun, biz elimize aldığımızda idrar testimiz hakkında fikrimiz olsun ya da kendi kendimize tekrar yaptırdığımızda konuyu bilelim. Ama bir başka videoyla biz suyu az içtiğimizde hormonal olarak başımıza neler geliyor, susamasak ve susamadığımızda niye fark etmiyoruz, içeride neler oluyor, o işin bedeli ne, isterseniz onu konuşalım. O biraz daha ileri bir video olacak. Teşekkür ederim.